Hello everyone, welcome back to my channel. This is Kritika. I have missed you guys so much. I've missed shooting videos, posting it. It's been so long. मैंने वीडियो ही शूट नहीं किया है. I was really in a low vibe or low phase of my life. I wasn't feeling great about myself. तो मतलब कुछ करने का ही मन नहीं करता था. मैं उठ के वीडियो ही नहीं बना पा रही थी. वो मोटिवेशन ही अंदर से नहीं आ रहा था. And after 3 months, literally after 3 months, I'm like, I have to get up. Nobody's going to come and save me. I have to save myself. It's not like I got into some bad incident or something. It's just that I got really lazy in terms of doing things, procrastinating everything. I was just not prioritizing myself. And one fine day, which was a week ago, I was like, this is enough. Like, I've had enough of this crying, sleeping all day, doing nothing. I have to get up now, get back to what I like doing. I literally stopped doing everything that I love doing. So basically I stopped working out, which I absolutely love. I stopped shooting videos, which sounds so impossible कि मैं कर सकती हूँ ये चीज़, because पिछले 3-4 साल से I've never taken this long break. मतलब 1 महीना चल मिस हो जाता रहेगा, वो भी बहुत मुश्किल से. इस बार मैं 3-4 महीने तक कुछ मैं शूट ही नहीं करी हूँ. सो आई फील रियली बैड. एंड ऑल्सो 2025 काफ़ी इंटेंस ईयर है, तो सब कुछ बहुत ज़्यादा ही हो रहा है. इन शॉर्ट मैं थोड़े लो फेज में थी और मेरा कुछ करने का मन नहीं करता था. बट फाइनली आई एम बैक एंड आई एम गोना मेक वीडियोज़. Touch wood, yeah, hopefully I will not procrastinate again and I will stick to it. I'll be consistent. I really want to, okay? I genuinely want to. मेरे विजन बोर्ड में ऐसी चीज़ें मैंने रखी थी ईयर के स्टार्ट में, बट आधा साल चला गया एंड आई हैव डन नथिंग टू अचीव दोज थिंग्स. मतलब कुछ स्टेप्स ही नहीं लिए मैंने वो चीज़ें अचीव करने के लिए. तो आई फील रियली बैड एंड डिसअपॉइंटेड एट माई सेल्फ, बट आई एम नॉट गोना बी टू हार्श ऑन माई सेल्फ. इट्स ओके इफ़ यू आर समवन जिसको बहुत लो फेज से यू आर गोइंग थ्रू, ट्रस्ट मी, इट इज़ ओके. टेक अ मंथ और 2 ऑफ एंड यू विल बी गुड. लाइफ में कभी कभी स्लो डाउन करना और कुछ नहीं करना इज ऑल्सो अ गुड थिंग. समटाइम्स यू गॉट टू डू नथिंग टू गेट समथिंग. समझा ना, मतलब मैं अभी इतना बोल रही हूँ, समझो यार, प्लीज अंडरस्टैंड. बिकॉज समटाइम्स आई फील मैं कभी प्रोफेसर टीचर बन ही नहीं सकती हूँ. और इवन दो, एंड द आयरनी ओवर हियर इज कि मेरी जो डिग्री है, द मोस्ट easiest or the most known job you get after doing what I have done is being a teacher or a professor. And I cannot be one because I'm so bad at explaining things to people. Sometimes मेरी फ्रेंड बोलती है ये चीज़ मुझे समझा दे, मैं समझा ही नहीं पाती हूँ. It's like I am रोहित शर्मा. अरे वो है ना, अरे वो करके ही मैं पूरा एक्सप्लेन कर सकती हूँ. तुम स्मार्ट इनफ हो तो तुम समझ जाओ मैं क्या बोल रही हूँ. Okay, a lot of blabbering has been done. ठीक है, but I miss talking to you guys, like randomly sitting and just talking about my life, which feels so good, to be honest. When I look back and I think of 3 things that I was so committed to, that मैं ये चीज़ें करके ही रहूँगी ये साल. और the funny part, I haven't even started it. It's not funny as such, but it's sad also. First was to read books every single day. I have not even started a single book this year. कंप्लीट करने की बात तो भूल ही जाओ, स्टार्ट भी नहीं किया है मैंने. देयर इज नॉट इवन अ सिंगल डे दैट आई हैव रेड अ बुक. जर्नलिंग, आई फील सो सैड अबाउट दिस थिंग बिकॉज one thing I used to do every single day. I have so many diaries of past years. Like I used to journal every day. I was looking back at it and I was like, I miss doing that. That was something which was for me. I'm not doing something for anybody else. That was for me and I stopped that. So I feel bad and I really want to get back to it. Journaling, reading तो I have to start only. मैं खुद से करती भी नहीं थी. Working out. Okay, the most important part of my life is physical activities, workout, movement, sports. I really love all of those things. It's like if I don't do any of it, I feel really empty from inside. Like something's missing. Like मेरा कोई ही part missing है. And I stopped doing that. If I want to wake up tomorrow, that was one thing that I am really excited about. There was literally nothing. I was so purposeless. I was so hopeless. मतलब इतना negative कोई कैसे ही सोच सकता है. But I was doing all of those things in the past 3 to 4 months. And yeah, kind of I've ruined my half 2025. But ठीक है, चलो
जो हो गया सो हो गया. नाउ आई हैव 6 months to get back at my life. अदरवाइज मेरा कॉन्फिडेंस इतना ख़राब हो गया था, इतना मतलब मुझे किसी से बात करने का मन नहीं करता था. मैं मेरे फ्रेंड से बहुत कम बात कर रही थी. I was socializing with very close friends of mine. I'm like ठीक है, इन लोगों के साथ I have a very safe space, तो इनसे बात कर लेती हूँ या इनके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कर लेती हूँ. That's it. Otherwise I got so distant with everybody. But I'm back. I am happy. I am trying to be better than I was before. I wouldn't say कि मैं 100% बहुत better हो गई हूँ या मैं बहुत happy हूँ, like, but I'm really trying hard and now at least I have the hope to do things, और I have ऐसा डिज़ायर कि मैं कुछ करूँ लाइफ में, या मैं उठूँ, या मे बी जस्ट डू समथिंग बेसिकली. सो आई हैव डिसाइडेड that I'll do a 30-day glow up challenge, and in this glow up challenge there's gonna be mental glow up, physical glow up and spiritual glow up as well. So it's going to be difficult because इसमें मैं strict diet पे जाऊँगी for weight gain और muscle gain. Obviously मुझे यहाँ पे diet वेट लूज करने के लिए नहीं करना है. डोंट कम एट मी सेइंग लाइक हा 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 आपको तो वेट की जरूरत है, हा हा. आई नो दैट, ओके, आई नो दैट. तो मैं डाइट करूँगी, मैं वर्कआउट करूँगी, मैं कंटेंट बनाऊँगी. Oh my god, I'm really excited, and I'm gonna do my personal stuff which I am not going to share right now, but there's something cooking. I wouldn't say much about it, but yeah, just know that something exciting is coming up and I'm really excited about it. One of the major reason मुझे ये challenge करना था is because मेरे health issues बहुत बढ़ गए थे. Mentally I was not really happy. My skin was not happy and everything was messed up. And I was like, अगर मैं ऐसे ही सोचूं कि मैं कर लूँगी तो चीज़ें नहीं हो पाएंगी. But when I take it as a challenge, I would be more likely to do it. It's just that everything fits in if I do this. I was like, let's do it. I'm so up for it. So मैं बहुत strictly और बहुत hard रखने वाली हूँ ये चीज़. And to be honest, I'm really excited about it because ऐसा कुछ मैंने adventurous खुद के साथ experiment बहुत टाइम से नहीं किया है. Because I've been in my comfort zone for very long now, 6 months. So body को habit हो गई है to just lie, sleep, eat and repeat. I used to laugh and I used to see all those memes like all I do is wake up, eat, sleep and repeat. And I was like, what the fuck? It is my life right now. Like literally it is my life. Not even exaggerating. बाकी सब details की क्या क्या चीज़ें मैं involve करने वाली हूँ challenge में, कैसे करने वाली हूँ, and how I'm gonna track my progress and cheat days क्या होंगे, कुछ नहीं, वो सब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे. बिकॉज ये वीडियो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका है, मैं बहुत बातें कर चुकी हूँ. एंड आई वुडंट ब्लेम माई सेल्फ बिकॉज आई रियली मिस टॉकिंग टू यू. आई होप you like this video, and if you did, don't forget to like, share and subscribe to my channel. I'll see you in my next video, and I really pray that I be consistent from now. कुछ नहीं तो at least week में 1 video will be up. I missed you. Bye.